Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, hás gorí añárar komiti mastor Muhammad sábor fokkóttun zedún hás gorí manúic ókkole Allar rastar modde nilli, dini Islamore cíkkita goríbolla, manúic ókkole bálar hókum burattú rukíbolla bóli, kessú manúic mojbur de hásiyóte hás gorí binna VDP ba dille eçe bútottun duwá manúic de tará ek silla silla furaiyé ar duwá duwá silla asé. Onoráttu ehón sillar né de onorá? Incállah sillar de añára. Onoráttu ehón hodin óiye de? Ehón ek silla silla furaiyé. Ar ho silla? Ar dui silla asé, dui silla háçibolla bicí añára hotá tiyari goijjí. Ji. Te híyanolla buli sáde mane añára thiañ loi komzur ói giyói. Ji. Híyanolla hoddé onor hañsé VDP dilam. Ji. Te añára ehón sáde thiañ dui sillalla, dui sillalla zeén ek lagi zeén thiañ faiyí. Ji. Te thiañ faiyí baade sáde ar añára ze manúic ze bái bái añára thiañ diyé, híyanolla añára sáde dua háir gorí. Romzanor mazé bicí dua háir gorí manúicolla añára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí eggúa manúic tin silla neilli de añára nizor thiañ loi duwá silla, eggúa silla hátti de, ar ehón thiañ foicá háranar mojbur hálot asé. Háron Numa modde añára dui sillalla mani thiañ diyé, háribolla báiyor cúkuriya, alhamdulillah. Muúntu sár mottí endilla dibolla Allah taala eda yó gori toufik douk, mani añára ibálla hár fottí okto mon, dua. Ji, hás gorí onorá zedin niki onoráttu dui silla, tin silla fura zaibo goi, edin onorá morkosot goliba, edin onoráre mastor Nur Muhammod sábor fokkóttun onoráre uggúa uggúa jubba yó hádiya dibo hoi. Onoráre uggúa uggúa jubba yó hádiya dibo hoi. Onorá tóile ehón dui silla, dui silla thiañ faiyo né de? Ji. Onorá tóile ehón incállah ar dui silla asé de, ino onorá hári feliba diri. Incállah hári feliba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára silla nelibolla erada goijjí. Añára ekkán benne video dilam, mastor Nur Muhammod. To mani yián sair añára silla silla thiañ faiyí. Incállah añára silla ibar bairibolla buli de asé, añára thiañ ibar bairi. Onorá ehón silla silla nelibolla erada goijjó de né de? Erada goijjí. Erada goijjí de. Ji, onorá ehón thiañ foicá loi mojbur hísabe. Mojbur hísabe. Ji. Mojbur hísabe de añára mojbur hísabe neli no fari. Ji. Te ehón añára ekkán benne video dilam. Ji. Yián añára thiañ, silla thiañ faiyí. Ji. Diye. Mastor Nur Muhammod sábe. Mastor Nur Muhammod sábe diye. Tarfore ala, tóile onorá ehón tiní zon incállah silla sillalla onorá neli zaiba goi diri diye. Incállah neli. Onoráre silla silla thiañ diye mastor Nur Muhammod sábor fokkóttun zibá Amerikar modde asé. Ji. Bibinno zagat alhamdulillah modot gorér de, ere bútottun onorá ibar maa baf, ibar bái bondú, ibar maa baf mori giyé, hór gorí mori giyé. Onorá fañs ottó nomásor modde ibálla onorá ekká dua gorí no faribá ze? Incállah, incállah fari. Ji, ji. Ar yar fore onorár ekkán kúcir hóbor, onoráttu zedin silla fura zagói edin onorá zedin morkosot goliba, morkosor modde iba komiti asé. Ji. Onoráre uggúa uggúa jubbar hoór dibo hoi. Sir, añárattu aró tin silla háribolla ar de, añárattu zodi fore fari. Ji. Ó, mumkin tóile silla ibá bade yó aró dui silla, dui sillalla erada asé diri diye. Allah taala eradare fura gorouk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.